Allin p'unchay runamasi, feliz sábado kachun sapa ujniykichejpaj. Kay samakuy diapi noqanchej kusisqas kanachej tiyan, sonqonchejta jaywaspa Diosninchej Tataman. Jinataj kunan día parlaspa kasun imaynatá apóstol Pablo llank'arispa karqa tiemponpi, kunan diataj yachachiwasun chay kikinta noqanchej ruwanachejpaj. Chaypaj munasqa khuyamasi invitayki kicharinaykita, maychus kasan kay iskay carta Corintio chunkayoj chantapis uj chijllasqan niwanchej ajinata. Noqa Pablo mañarikuykichej Cristoj k'acha llamp'u sonqonrayku wakin ninku qankunawan kaspa khuyakuyku kasqayta, qankunamanta karupi kasaspataj runayaj kasqayta. Arí munasqa khuyamasi, kaypi apóstol Pablo nisarqa icharí mañasarqa tukuyta. Si qankuna creeykichej Dios Tatapi chayqa, entonces gloriakuychej runayaychej chay, chaypi nispa. Pero mana nimamanta gloriakuna kanchu kay pachapi, sino qanchej mana allinta llank'asanchej chayri. Chayrayku pay yuyarichiwanchej imaynatá creerqa primero Diosninchej Tatapi. Munasqanta ruwarqa. Kikillantataj noqanchej kay pachapi ruwana tiyan. Diospaj munasqanman jina kawsana tiyan. Mana chayllachu, Diosninchejqa apóstol Pablota k'anchayninta jaywarqa allinta llank'ananpaj. Mañana tiyan noqanchispis sapa p'unchay k'anchayninta ajina kikinta llank'anapaj kay pachapi. Si noqanchej mañakusun Diosninchej Tataman chayqa, ama ninachu Diosniy kayta munani ajinata nispa, manchayrí primero adorana tiyan nin Diosninchej Tatata. Imaynatá payqa ruwawanchej ashkha bendicionesta kawsayninchejman, jinallataj noqanchejpis adorana tiyan reconocespa maskatachus Dios yanapawasqanchejta. Chantapis bendecina niwanchej. Ah, bendeceqa hermanos, bendeceqa wawqemasiy, sumajta Diosninchejman qayllakuspa graciasta qona tiyan tukuy ima ruwasqanta kawsayninchejpi. Mana chayllachu, niwanchej chantapis Diosninchejman qankuna sut'ita willaspa juchasniykichejta, chantaqa ultimota qankuna mañakuy atiykichej nin. Arí, chayta ruwaspaqa noqanchis recién mañakusunman kallpata, yanapayta, imatachus noqanchis necesitasqanchikta. Kay hermananchik Helena G. de White nin kay jinata, maychus qhelqasqan libropi El Camino a Cristo nispa nin kay jinata munasqa khuyamasi. Sapa día qankunaqa nin icharí, Sapa p'unchay mask'anaykichej tiyan primerota Diosninchej Tatata. Chay mañakuyniykichejpitaj ninaykichej tiyan nin, Oh Diosniy Tatay, jap'iykuway, qanman munaykuway, chantapis churawayku imaynachus qanman munasqaykiman jina kawsayniykuta. Chayrayku chakisniykiman apayku tukuy ima munasqaykuta. Kunan día qan jap'iwayku servicioykupaj, servinaykupaj runa masiykuta. Chantaqa nin, tukuy obrayku, tukuy ruwasqayku kachun ruwasqa munasqaykiman jina qanpi. Ima linduta kayta parlawanchej hermananchej Elena G. de White. Chayman jinataj munasqa khuyamasi. Ama qonqaychu, sapa paqarin, sapa p'unchay noqanchej mask'anachej tiyan primerota pita. Arí, Diosninchej Tatata, mañakuna adoraspa, bendecispa, yuyarispa imaynatá payqa yanapawasqanchejta sapa día. Diospaj yanapayninwan kanachej kunan día. K'ayakama.